SDM hebat. SDM hebat. Kabiah. Dini kena nepuk enjit makinyukan gitu. Kén. Eh, yén ada mangku alit ajak uli Kusamba berarti kulit kusam. Dija bulané kakak, sing ngenah uli ngipi. Ampun, ampun. Terangkanlah. Ahe, ahe, bar, sabar, sabar. Doling, doling. Sabar. Diastun dadi kloset, yang penting ingetang. Beli sing ngidang sira, beli sing ada adi. Sabar. Mang bén mani, adi mati ngalahin beli. Kéngkén. Beli kéweh gati lakar ngelinggihang adi. Adi kéweh beli. Iya, cicing. Tepung cicing, ya, cicing. Cuk, cuk, cuk. Bantal sumping. Yeay! Ais, né mara ya. Bantal sumping. Bantal sumping. Bantal sumping. Nelen naik gending. Cito ke gending. Tuh, kita bang sih. Bantal sumping. Tuh patuh lengah. Nah, tuh kita wangsi. Bantal sumping. Bantal sumping. Bantal sumping. Suwet. Aduh, hebat, luar biasa, tepuk tangan untuk Sekaa Gong gitu. Len, ya saya. Oh, Sekaa Gong hebat. Sekaa Gong Wanara. Wanara. Oh, Wanara. Wanara. Ada Wanara, beda Wanara ajak Wanara. Oh, beda. Yan Wanara, bojog. Gitu hebat tuh. Hebat ini nyén tundi bintang tamu tawang ci. Nyén. Tuh. Sira. Beli sing ngidang sirep yén sing ada adi. Tapi ragané seniman yang sangat luar biasa. Mungkin dihujat tetap berkarya gitu. Berkarya. Oh, tuning ajak ngorta. Bli Gung, engkén ba hujat beli, masak orahanga tiang cara kéné bingkul, apa adané? Bingkul belus. Nah, style adané. Style. Style adané, ci sing ngerti to. Sangkal ija ngalih dini gumi hébat. Hébat. Ah, nyén sing nawang Sudimara. Sudimara. Oh, balih ci pamflet di depan. Hiburan makacaan. Makacaan. Wih. Orang-orang yang hebat apa? SDM hebat. SDM hebat. Kabiah. Dini kena puk enjit makinyukan gitu. Kén. Ané baju selem dah. Yén to tawang ci. Yén. To mara calon istri idaman deh. Maksud ci? Wih, yang ngalih kurenan alih ba nijit né makinyukan gitu. Aduh. Iya, odalan cara jani sing perlu majejahitan. Men? Jitné celepin busung begebogan besulat. Mani timun acar. Aja nih sing ngerti monto jegég nah. Jegég. Aja ija ngalih kalangan kéné hébat, lampu pedep-dep. Tuh. Dinding sekegong. Apa? Sepak bola luar negeri. Apa tuh? Inter. Inter. Interpal. Ci bo, ci nyacad gén ci bisa. Iya. Prawadan ci adan tuh. Yang prawadan dia. Ci kadén ci gumin ci di Bangli luung san. Iya. Tuh kan né cang ngigel Calonarang tengkok biéh cang ditu. Masih terpal ci jebol masih. Oh, petang bungut ci bin. Ih, ci emosi dia. Aja. Ci emosi ci né adané. Né ba luung né, oh luung artiné sénéh né luung ci apa ngaé ngomong gitu mara pesu ngigel bo tengkok biéh. Cai campa, tapi cara sing semata-mata ngewalek menawang ci. Men? Né panggung hébat. Hébat deh. Yo tolih ci arep kauh. Nggih. Dinding nih barak putih selem. Apa makna daripada itu? Karena kainnya tuh kan masih sau. Sing kéto tak ci mono. Men? Selem. Selem. Simbol kewibawaan. Wibawa. Putih. Putih. Simbol ketulusan. Barak. Barak. Simbol keberanian. Berarti masyarakat di Sudimara sangat berani untuk menjaga wibawa agar menjadi ketulusan yang sangat luar biasa. Siapa sing tawang dia? Kenapa bajangnya ngeseng? Karena sing jegjag. Cang bisa. Sing kéto. Kenapa putih kuning? Kenapa putih kuning? Pang nawang kangin kauh. Adi bisa? Bo putih kangin. Kauh. Kauh kuning. Oh, yén putih kangin. Kauh kuning. Kuning. Ay, bas ruwet. Men? Kenapa putih kuning? Kenapa? Karena sing ada pajeng kuning dadua ajak putih dadua. Sanglir makané. Ci da ngawat dija né. Iya, kenapa putih kuning? Kenapa? Biarpun beda warna tetapi tetap satu tujuan, yaitu adalah memibawakan yang namanya yadnya iriki ring jagat Sudimara. Oh, sing tawang ci. Sudi. Sangkal nah hébat dini di Sudimara. Ngadang né madan lomba mancing. Hah? Lomba mancing. Ija lomba mancing? Tuh, cang busan nyén ngadang tuh. Sing nawang didian tuh. Cang sing nawang. Tuh sing ngadang lomba mancing tuh. Ija. Dini. Ija emang nih. Tuh tepuk cang pamflet lomba mancing gitu. Oh, driki mana lomba mancing eh? Ci apa sing nawang ci? Bo jajo amah gin. Ih, ci sing nawang dini nak hébat uli tatanan kéné ké luar biasa. Engkén. Tetaring dolih ci nawang ci tetaring. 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 Dong nganggon né madan ambu, to madan ambu nama lain Ida Sang Hyang Widi Wasa. Apa tuh? Tuhan. Tuh. Tuh. Tuh, tuh. Gitu tawang ci. Apa jauh sangkal dini lah hébat penonton ké luar biasa. Trepti penonton. Trepti. Ah, ada né negak lesehan. Lesehan. Ada né makursian. Kursi. Ah, ada né ditu dengak-dengok selat gong. Gitu hébat né, ada selat tembok. Tuh. Mapunduh makejang. Anak-anak mapunduh sareng anak-anak. Oh, né cenik-cenik mapunduh. Ibu-ibu mapunduh ibu-ibu. Oh, saja. Bajang-bajang mapunduh bajang-bajang. Oh. Niang-niang mapunduh sareng niang-niang. Ah, né lingsir-lingsir mapunduh. Oh. Kenapa nyak mapunduh itu. Adi ya? Pangaluan ngorta. Maksud ci? Iya, yén cenik-cenik apa ortané? Apa? Itu ni rapotan nyén juara satu. Oh. Aha. Gitu? Aku udah manilai. Oh, orta nak cenik. Nah, ni anak-anak. Men? Yén bajang-bajang lén. Ni bajang? Nyén tunangané. Oh. Nyén mitrané. Misi mitra. Enak mitra tuh timpal, artinya kéngkén sing ngerti. Oh, timpal. Ah, nyén mitrané, nyén timpalé. Begitu? Ah, yén ibu-ibu lén. Ibu-ibu? Nyén adan mantuné. Oh. Nyén adan cucuné. Cucuné. Aji kuda meli kamen ATBM grade A. Apa ATBM? Tuh kamen cara jani. Aji kuda meli kebaya Prancis. Oh, gitu. Aji kuda meli kalung joda. Ibu. Ibu-ibu. Ibu-ibu. Men? Ya niang-niang lén. Kéngkén? Nyén dogén nyamanin nu hidup. Ané umur 80 sampai 90 deh. Yén ané 90 sampai 120 lén ortané. Kéngkén, kéngkén? Bengong kéné jak dua. Hah? Begitu apa, ngorta apa né? Metakon cepok gén. Kéngkén? Ci nyén. Cang berarti dadong cangé nak bo 130 ya? 130. Wih, adi wayah umur dadong ci sampai 130. Gené kan, gené bo cang merayakan. Adi merayakan? Oh, tapi dadong cang sing metakon apa-apa yo. Adi sing metakon? Nengil kan ya kéné. Adi sing metakon? Di rong telu dadong cang. Coba alawarahum mana nih, Ci? Mesti ngerti apa, Ci? Almarhum alarawahum. Yén to mesaut dadong ci bisa ci sing malubah ditu. Mana aja dah. Aja sangkal dini nah hebat, Sugi. Hebat. Mara cang demen san ada ninggal mai. No. Wih, hebat mara teka cang uli ditu, ditu parkir dajané kan. Kan daja. Ditu, tuh, oh, daja. Daja. Bener nih ke kaja nih. Oh, tuh kaja, tuh kelod. Wah, kaja tuh kelod lengah. Ci sih ditu cang parkir kan, dedek kanggo aja mai. De, bébék ci. Di bébék ci kagak. Men yén cang yén nak nedah tuh bébék mara dedahan. Sing, artinya atuanga mai. Wah, atuanga. Bangli mula kéto atuanga mai. Ada, ada. Tuh apa tuh ada hu, ada hu. Atuanga. Cang Denpasar mula kéto ada ci mai, berarti ada ci mai. Ada hu, ada hu. Cara dia mau asma ci ngomong. Yang cang kan jelas atuanga. Nah, aduh, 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 kita jadi seduri dah. Mena cang Denpasar nak itu mula ciri khas apa coba? Apa ciri khas di Denpasar? Singkat, padat, dan jelas. Contoh? Contoh apa dah kunci? Yang ada balé kulkul. Tuh, hah? Terus lantang ci ngomong dong. Bedik gé. Apa? Lekul. Yang balé kulkul? Lekul. Yang balé banjar? Lenyar. Yén balé daja? Léjo. Yén jero mangku? Ku. Oh, sesingkat itu. Singkat. Yén mangku alit? Kulit. Yén mangku kusamba? Kusam. Oh. Berarti yén, kéngkén? Yén ada mangku alit ajak uli kusamba berarti kulit kusam. Cai mara teka bongai rusuh, Ci. Kulit kusam, nustir, nustir. Apa dong? Nunas tirta. Kulit kusam nustir. Kulit kusam nusbit, nusbit. Ada apa tuh singkat, padat, dan jelas, singkat rirek. Boy, sekaro rirek. Eh, léak barak, Ci. Apa léak badang? Sing léak ungu. Sing kéto maksud cangé. Engké. Ci sing dadi pregina sing nawang étika, Ci. Apa? Étika, nawang, Ci, étika. Sing. Eh, kulit kusam. Nusbit, nusbit. Cai, lemu sing lah étika, cai. Ada pesun. Masa, ada sekegong, mana ganteng-ganteng sekegong, eh. Butawan yang jegég-jegég ke luo-luo, ya. Apa? Luo-luo. Wih, bahasa di Negara luo-luo. Menapa? Loh, loh. Wah, lulu anak ngongai saté, doh. Aja sing nawang apa? Eh, ané angon ngaé saté, oh, luluh. Tuh, bakal luluh ora. Ini mara luluh, luluh. Eh, yén di Denpasar luluh tuh anggo mlester tembok. Aja. Tuh saté koné anggo luluh amat ya katos luluh. Ada. Yén di Negara luluh tuh bes kenyelat terus bes luluh. Beluh. Aja. Sing ngerti apa? Cai sing ngerti. Iban sing ngerti. Eh, moné seka gong ganteng-ganteng makejang. Bu tawang. Né konyang to kulitné mangku alit uli Kusamba. Adi kéto. Kusam. Ngawag-ngawagin kusam né lahir di zaman milenial, kulit harus menyesuaikan. Adi kéto. Biru dongker. Ngawag-ngawagin. Siapa ki orang monto putih-putih né? Eh, yén né sing biru dongker. Man. Né madan kulit sawo matang, to mara biru dongker. Iya, aduh jelema ini. Bang, berat, ada nak keyboard-keyboard gak? Nén malu. Né pelih né, nok. Inggih. Ngebang kostum. Adi? Eh, sing masa kéto anggon udang nah, eh. Eh, to udang iya nak putih koné duni. Putih. Kulit ngamain. Tapi, eh, Nang. Cida. Bungut awak kena. Sing bisa nah. Kéné, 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 Ci. Eh, Ci, Ci pelih nganggon kostum do. Sing pelih. Eh, kulit selem. Kamen selem, saput coklat, baju putih, udeng gadang, berumun goban ci. Sing berumun, karena né but kostum yo paling bener. Adi? Yén yo misi mabaju badeng nyang ngetas sing adu nak nepukin. Yén kéné katepuk. Sing, sing. Eh, né coba ci main, kletang. Bak jang liman ciné di. Ah, oh, tepuk ci. Liman ajak keyboard deh. Engkén. Cara serba cross. Apa serba cross? Serba. Serba cross. Sing bisa ngomong. Jodoh nih. Serbra. Hah? Zebra. Né buin serbra. Serbra. Apa? Serbra. Wah, zebra. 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 Zebra cross ngawag-ngawagin monto lentik jarin nak to. Coba, Jan. Jaé gén to sing? Sing umbi-umbi. Jaé ngawag-ngawagin, sing ngelah étika, sing Cai sing ngelah étika. Ci bo tepuk ci né, oh gaé nang gamel ci dini. Sing ngaé yo gamelan. Men? Meli. Yén ngaé pidan ada yo pentas. Sama aja masih dini nyang. Sing, né kéné, kéné. Eh, maksudné yo to penyediang ci kéné. Nyang nyelur, nyang. Apa nyang nyelur, nyang nyelur? Tuh. Gending. Gending, gending. Oh, gendinga ke tuh. Gending, gendinga. Gending, gending. Ai gending, gending. Tuh, ini udah bungut dia. Gending, gending. Cara nu bagus ah gendinga. Yuk, gending. Cara mplegang wah. Bersedia gending, Ci. Begitu. Ulang nih, Ci. Murahan, ah. Étika, étika. Kajet cang bungut situ. Misi ora nak salah kostum padahal yang wadang mulu. Ci borin cang ya do aja main ngelek-ngelek adi. Sing ngerti. Siapa? Udah menep ya kali. Nal. Eh, Nal. Apa bué? Eh, ci mari. Bomone makelohne dadi pregina tatanan pesu ci sing nawang. Cara iya contohne. Eh, mara di belakang langsir to bang tanda seka gong mulai to magending malu ci ditu. Murah. Busa bungut ayo ya ya gamelan bu sedia macelep bu macelep buin apa awa. Sing ci ka ditu to magending nah ci pang ada tanda seka gong to mulai. Murah nah murah. Nah, macelep gendinga keto. Macelep bener tunda. Kan sing. Kedega basang. Kedega. Ngening. Eh, apa gendinga? Nih. Eh, murahan. Apa? Cai bebas. Gendingang pang onyang nak nawang gending Bali yang. Cara cang busan bantal sumping. Apa dadi? Oh, suruh dedara. Sing kukur, kukur. Sing dedara, dedara lengah. Sing kukur. Ada jelemune sing nawang apa dedara. Eh, ini dadi dedara ada belangka, kukur berada. Titiran. Sing to ke kedis ada. Oh, bukan kedis dedara kan kedis. Sing ni ama-ama, ama-ama. Ada dedara ama-amaan dia. Nah, dedara tuh bubuan. Kene, kene maksud dia. Eh, bungut ke liu, nah, ini sing ngerti apa? Dedaran gitu. Nah, tuh, Bu. Dedaran. Sing bisa ora dedaran. Menda. Contoh. Tuh, Bu, bebas, bebas. Oh, sing bebas. Harus dedaran. Oh. Apa dadi? Gendingan Dek Ulék dadi. Dadi. Né versi DJ dong. Sing ngaé-ngaé DJ ada Dek Ulék lah versi DJ. Kemplang cang nasi, Dek Ulék totoné versi kéné né aliranné melankolis pop, pop. Ané terbaru né sing nawang apa jak dadua né. Kapan mabalik radio kéné, Bu? Kéné balik radio. Ningehang radio ada. Eh, berarti buduh jelemané no. Adi? Nak nyidang mapalih radio kéné di tenggaleng. Sing ngerti apa? Masa sing nyidang mapalih radio? Nyidang. Radio to sing ada gambar, apa pabalih? Coba pabalih sambilang dingehang kéto, yén sing nyidang balih ke buta yo. Nah, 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 ané kéngkén, ané kéngkén. Ada ané kéné dah. DJ bulané. Eh, DJ, DJ. DJ. DJ to, DJ bulané. Ada DJ bulané nih. Oh, di radio berarti nak timur lah ngaper to. Kéngkén. DJ bulané kakak, sing ngenah uli ngipi. Ampun, ampun. Ci emosi gén, Ci. Sing nyidang nemin lemané né awaké. Bartet. Baterai. Ya galak-galakan ya, Pak. Wajah beler-beler ah. Cai orang magending DJ bulané. Dia macelep agak main ah. Adi? Empat bono. Mai, Bo, mai, Bo. Mai. Cing, kéné. Eh! Warung Nateng Dirah. Warung Nateng Dirah. Walu Nateng Dirah kéto. Walu, walu. Ya, awak gaé gedega. Apa gedega? Belin dongkang gedega. Tunggu dongkang lengah. Gedega to bus keliwat. Aduh. Aja. Engké, bani. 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 Cang adi cang bani cini. Cang penengan cing ujang miak ke dini. Cing orena magending-magending na cini to. Ento galak-galak ah. Apa galak-galak ah? Né, ai, ai. Kan borin cang. Mula koné traktor, bangun. Di sudah malu, buan. Sudah malu. Di sana, di sana. Apa ora ci, San? Di sudah malu. Kan bener ya, sudah malu. Elah dulunge cak di sini jaluk baju ki. Oh, Agus Buntung cine. Eh, sis. Dulunge. Oh, jani mia engkén ci cara wayang ci jak dua tuni mia ke jani tulungin ci ya. Tuh bungut gitu. Engké bungut cang. Nah, ci macelep adi. Sudi mara kita sudah malu. Oh, tuh sudi mara adi sudah malu. Oh, magending bebas ya. Bas. Nah, nah. Né kéné lu ubeta, ubeta. Apa ubeta? Né ubeta, ubeta. Oh, tekap. Yén né egega. Apa egega? Né egega. Buka gitu nah. Nah, tuh, Bu, sing bisa orang buka. Oh, yén kéto to egega. Egega. Yén kéné? Ubeta. Oh, berarti yén jak kurenané jumah kéné, Dok. Engkén. Bu, Bu, egega. Egega. Egega, ubeta. Duh, ngajang-ngajakin kéto. Ngendai kéto busan, Bu, egega. Nyana nak di Sudi Maru ke Negara telah beling Banjarawa. Adi? Egega, egega, egega. Mencai kéto egega buka kono. Sing ngerti apa jaden? Jadeh. Ada yang mau nyeluk kelambi. Woi, kelambi. Yo, kan lah bahasa soleh-soleh gitu. Kelambi. Enggalan. Ci ngujang. Tua tak mara kebita barak mara celak ngetak tak. Gendingan apa tuh? Eh, mabadeng kelambi. Sing ada nak ngopi nak awak. Nah, igalai Pak Haji malu. Lima, rupa-rupa warnanya. Aduh, cara nak ulang tahun asal. Merah muda dan biru. Si, kebak. Kondén, kondén. Oh, kondén. Erat, erat. Rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Balonku ada lima. Ada lima. Rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Adi Doraemon, adi bambu. Hei! Hei! Alat pengaduk tai. Kan kéto biasan Doraemon. Alat pengaduk. Tadi awak lempagé. Pi lempagin. Aja, nggih, Bang. Pulang mau badeng kelambi. Ci bisa nyaluk baju tuh. Bisa kelambi. Iya, nyaluk baju sing bisa, nyaluk kelambi baru bisa. Apa awak ketara kelambi, nak muluk kelambi ada. Ada. Baju. Kelambi lengeh. Uli dija? Bangli. Wah, pantesan. Bangli uli adan gumi ké bejele. Adi ya? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Adi gedé sini. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Adi adan gumi jelék kéto apa? Eh, benin adan gumi ci malu. Apa adan gumi cang jelék? Jeneng ci jelék merada. Bangli, bang, barak, li, hihihi. Oh, bukan hihihi, barak. Ci awak ci ngartiang adan gumi, Bangli, bang, barak, li, hihihi. Mana apa? Lén. Lén kéngkén. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Nah. Sing. Ah, lén malu, Bang, cang berpikir nada ci ngé kando kéné. Nah. Ci sing taén mesuang kando kéné. Nah, jani saling artia gumi. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Gelek ah, gelek ah, gelek ah. Lingkungan. Bangli. Lingkungan yang merah. Merah itu hanya berani dan semangat, berani dan semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali, itulah Bangli. Seperti pepatah mengatakan, Enggak. Jaja uli katos, Bangli né bos, senggol dong. Awak ke bisa. Lawan? Negara. Negara. No. No. Neli. Ro. Ah. Adi ro. Mana apa? Ga maluna yén ro nerega ya rada. Sing ngerti apa né? Apa malunan? Ga. Ga, ga, ga. Nah, nah, ulang, ulang, ulang. Masa mani takonan uli ijo iban, uli nerega. Oh, ga malunan. Ga malunan. Negara. No. Neli. Adi iban ngerti ya. Men. Awak ngelah gumi. Oh, nah. Mai, mai, cang, cang ngerti. Negara. No. Neli. Ga. Galak. Ro. Rengas. Negara. Neli galak rengas. Pantes jeneng ci cara barongsai kéné. Barongsai seperti pepatah mengatakan. Apa? Lele, lele ikan ubur. Ah, lele, lele ikan. Apa tuh? Ubur-ubur ikan lele. Tuh. Tuh. Ubur-ubur ikan lele. Tuh. Ubur-ubur ikan lele. Negara nele, sendol gong. Wih, sendol gong. Senggol dong, gitu, sendol gong. Cidek. Apa? Keren, Ci. Cai dong ngomong kok tia gumi. Maksudnya? Uli dijo. Denpasar? Denpasar, Den. Lot. Pasar. Pekan. Denpasar. Lot. Pekan. Eh, ini lu. Denpasar, Den Lot. Hah? Pasar, Pekan. Hah? Denpasar. Lot, Pekan. Emangnya cing lah Pekan? Tuh, Pekan yang gedé. Pekan apa? Pekan Badung. Oh, si Badungnya ngelah tuh sing cai. Yi. Wah, cing ide Pekan ke Badung, cing. Wah! Wah! Ubur-ubur ikan lele. Apa? Miskin le. Yang cang di Bangli jelas. Apa tuh? PKB. Apa? Pasar Kidul Bangli. Awak jelas, PN. Apa? Pasar Negara. Denpasar. PB. Apa? Pekan Badung. Ngelah pekan ngelah, gedé, pekan apa? Pekan Badung. Eh, ganti ya, Den. Apa? Denpasar. Denpasar. Den. Den. Pasar, peken. Denpasar. Kondén ngelah peken. Statusé nu nyilih. Aja, Tabanan gén ngelah peken. Wong lah. Pasar Sendol Gong. Bé Sendol Gong. Pasar Senggol Tabanan. Aja. Ngelah. Misi ciri khas Tabanan. Nah, ci sing, Bangli. Ci sing nawang apa ci sebenarnya ajak dua? Engkén? Kenapa adan peken cangé peken Badung? Hah? Cang ajak Badung tuh jadi satu pidannya. Pidannya. Bahasa apa tuh? Jadi satu pidannya. Pidan cang dadi besik, Badung. Karena ada pemekaran, artinya Bali itu harus memiliki yang namanya ibu kota. Jadikanlah kota madya tuh jadiné Denpasar totono sebagai ibu kotanya Bali. Bangli orang ci. Eh, bungut sama berusutan ngaji nutur. Men saja dong, makanya cang menghormati, kenapa saya ganti cang adané menghormati yang namanya tonggak sejarah. Siapa? Oh. Kita berdua nggak tahu apa. Bahasa apa tuh? Hah? Bahasa apa tuh? Kira ke berdua nggak tahu apa, nggak ngerti ke? Oh, tuh, apa tuh? Ke itu apa? Ke itu apa? Ke, kamu, kamu, kamu. Oh, orang nah. Yang di Denpasar ke itu kamu. Ke itu kamu gitu. Berarti yang orang itu kamu ya? Itu ke ya? Ya. Itu ke. Sing. Mengkono itu ke ya, iya, maro. Itu ke, itu ke. Eh, besaut adéné. Oke. Itu ke ya, tidak apa ai cerek cek. Apa cerek cek? Tuh adén tuké nang menyana cek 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 cek. Eh, cek cek ada cerek cek. Ya di Negara cerek cek tuh kedis. Kedis apa? Kedis cerek cek. Cerek cek. Aja. Cek. Ki kamu ki, kéné carané ngomong itu ke ya ke. Oh, harus adéng-adéng. Pisahang, ya. Itu ke ya. Bes. Mancan suud ngomong buat jumah nih takoné. Itu ke ya. Ini aja ngomong. Nih orang ini emang. Oh? Nih ke kurang bergaul ke. Kapan-kapan tuh ke berdua nih ya melali ke Kodia. Biar tahu dah gimana ke orang-orang Kodia nongkrong, Cuk. Hah? Nongkrong. Oh, yang di Kodia lu sing listrik jumah nih. Maksudnya? Men nongkrong alih Cuk tuh. Yang cang jumah ke ngoyong ada Cuk. Aja. Nongkrong, Cuk, Cuk. Aduh. Coba. Oh, berarti sing lah. Ubur-ubur ikan lele miskin le. Adi, adi miskin. Cuk sing lah jumahné tuh. Nongkrong Cuk, berarti kan nongkrong alih Cuk. Aja. Apa aja, Ci? Mana apa Cuk? Cuk, tuh artinya Cuk, Cuk. Hai, guys, kawan gitu, patuh, patuh. Oh, Cuk tuh kawan. Kawan. Berarti yang orang, "Hai kawan-kawan." Hai Cuk, Cuk. Aduh, hai Cuk, Cuk. Cara ngalap gedang. Itu jelema apa gedang kajang ngomong? Ci, benci. Ya di Negara jelas, yang ngora kamu tuh iban. Yang ngora saya awak. Hah? Awak. Hah? Ah, ho, sing ngerti apa? Kamu, boy. Kamu iban, saya awak. Awak. Gitu, awak aja iban sing yo ke. Oh, berarti yang kamu iban. Yang saya awak. Awak. Men tenas batis apa? Eh, ini sing ngerti tenas bedak nih, nih, no. Kéngkén? Eh, yang di Negara awak onyo, onyo, saya onyo, onyo. Oh, bener, yang di Bangli masih kéto, awak misi onyo. Oh, né onyo. Né onyo, né awak, né onyo, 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 onyo. Oh, onyo uli tutuk, tutuk duur awak ada. Tutuk apa? Tutuk geruguh. Apa geruguh? Ini geruguh, ada geruguh. Oh, batis. Oh, batis ini. Batis. Di Negara geruguh ada. Oh, uli tutuk geruguh. Ke tutuk duur awak. Oh, di Negara né awak. Aduh, né nas, nas ada né. Butawan né nas né bedak, nas bedak sing ngerti apa? Eh, cai dong orang nas bedak. Enggak. Sing bangun ngigel di PKB nyén. Dia ngomong kasar. Enggak. Memisuh sing tadi. Sing bang ajak PKB. Oh. Bu, sebelum né awak man bu ngomong-ngomong halus sing ajak di PKB misalnya. Kéweh ngurda jadi lemo kéné. Eh, masa nyana yén bu sengita apa gedega kéné ngomong, "Eh, kamu gini kepala anak kuda ya?" Apa dong? Nas bedak. Kepala anak kuda dada. Maklum nak ci. Iya. Ci nak dong ngortang PKB. Adia. Ci ngortang PKB ajak Bangli. Eh, Bangli apa Jembrana ija ngerti. Adia. Eh, tahun lalu masih ngirim barong. Ini tahun jani masih ngirim masih. Buleleng né sing ngirim, jani ngirim. Oh, Buleleng. Tabanan uli sing ngirim, terus ngirim jani. Terus ngirim, terus. Wih, hebat. Tabanan ngirim barong ini. Wih, tepuk tangan udah Tabanan hebat. Denpasar ngirim barong. Denpasar. Ci hari kakuda, Man? Cang, hari pertama. Tanggal kuda? Tanggal 3. Suud Karangasem. Oh, cang Bangli, Man. Tanggal 4, hari kedua. Hari kedua cuma? Oh, suud Klungkung cang, Man. Kéné nah. Apa adané cang mabalih ci, ci mabalih cang. Nah, né kayak itu. Nah. Oh, berarti ci suud Karangasem. Oh, né Tabanan hari kakuda, Man? Hah? Hah? Hari pertama. Oh, ajak cang berarti. Ah, gampang cang mauang ajak Tabanan. Oh, berarti ci suud Karangasem, Man. Oh. Cang suud Klungkung, Man. Klungkung. Oh, ci suud apa, Man? Suud PKB. Nah, tahun depan ngirim awak barong. Ija. Ngirim lewat screenshot. Pang puas iban. Ngirim lewat screenshot. Barong koné permasalahkan. Jani né nah permasalahkan. Aja. Awak mamareka dini kal ada nangun yadnya. Ija. Dini di Santi Graha. Eh, mara ya kalah masalah barong saget bu Santi Graha. Nah, Bang. Kéngkén kadi cara ngirim nah masalah barong. Nah, janji masih dok itu nah, eh. Nggih. Aja. Ada né raga dini, aja bener dong, cara munyin cié. Raga né nak fungsiné dadi rakyat. Da raga saling walék, biarpun ci uli Negara, ci uli Denpasar, cang uli Bangli, cang orang ci jelék, ci ngaku luung, ci ngaku luung, cang luung, ci jelék, ci jelék. Da iraga mempermasalahkan masalah daerah, karena di balik kekurangan pasti ada kelebihan yang kita punya. Ya. Dadi raga saling walék, tapi neked dija. Neked dija. Neked anggon di macanda, da kadi ke bawah di sampai perasaan terdalam. Apalagi zaman jani. Apalagi tuh buat tersinggung lantas. Tersinggung, nyaman Bali peturu nyama Bali saling tebak. Benar. Hindari dotono. Karena Bali itu memang berbeda-beda, itulah yang membuat Bali unik. Benar. Berbeda-beda tapi yang ke, tapi nyak tetap raket rumaket ngajegang né madan seni budaya Bali. Patuh cara dini. Dan itu hitungan malu wak mayadnya kéné cai gerang-gerang barong buin ora. Terus nyeca barongé. Awak sing ngirim suud PKB ké kanggo. Jadi kéné, mapan iraga dadi pengayah, ngoyong di penepi siring jagat Santi Graha. Benar. Terus Ida Betara Dwagung mapica gén ké raga. Nah, tuh, Bu. Raga jani sing taén ngaturang ayah ka puri kan pelih. Pas. Dija lantas letak prinsip iraga di Bali. Di Bali. Kéngkén yén raja kelawaning pemimpin cara Karang Asti lan Karang Goak. Nemu galang. Ah, yén Karang Astiné nolih arep menék sebagai rakyat yang selalu melihat raja, pemimpin pun juga harus melihat rakyat yang ada di bawah. Harus melihat. Ah, di jani kéné. Nggih. Pang nyambung kéné né, asa silaturahmi. Nah. Lan ngayah kemu ke puri. Benar. Apa, apa? Nah, apa ya ada kéto kang wang. Yén cara di istilah Indonesia, hak dan kewajiban tuh harus seimbang. Harus seimbang. Pang sing raga terus nerima hak, gén. Nah. Jadi kewajiban raga kéngkén. Imbangi dengan kewajiban. Ngayah. Ngayah lan ke puri lan jalan. Tuk tuk kepak sung sung song sung song. Siap gak bungut ci ada penabuh. Jalan. Hei! Masih tilah dini. Nah, Dé Rai, lautang-lautang ngiring jani ngaturang ayah, Dé Rai. Jalan, jalan lo. Jalan, duduk, jalan, Nah, ngengsut. Wah, aduh, Dé Rai. Kéngkén. Aduh, ada jelema antik, Dé Rai. Sing jelema antik, man busan lo sing masegah latné. Aduh, bo masegah. Adi telah tonyo bangun. Cén orang lo tonyo. Né dak lu. Né sing tonyo. Man kéngkén. Gamang. Eh, né mula tonyo, né taong, né tunguk, tunguk. Apa tunguk? Tuh, yo kéto bisa. Eh, Tapi né paling cocok. Né berat né. Né cenik né. Adi cenik orang ini. Nén malu, cang nepuk ia, adi sing mamato, tepuk cang gémpél matané nén. Apa sebabné cang sing mamato? Ternyata, kéngkén? Ternyata patuh cang ajak ia. Patuh, kéngkén? Sing mamato. Adi sing mamato? Cang nak buta. Ih, ternyata, aduh, Dé Rai. Kéngkén? Adi tumbén cang nepuk kalung, aduh, Dé Rai. Kalah kalung joda, Dé Rai. Telah bengong masyarakat di Sudimara. Kéngkén? Bengong. Adi. Berpikir keras. Adi kéto. Padahal bojoh lewat pengerupukan adi mara pesu ogoh-ogohé. Ngawag-ngawagin né busa sing mamato orané ogoh-ogoh ora. Nawang apa né? Apa? Apa? Kuda poni. Maksudnya, masa aku bilang kuda koni? Aku itu bukan kuda koni. Kuda koni. Yé, ajar kuping alu. Gari di mata angon di maha. Kuda poni. Kuda poni. Apa? Apa yang masuk kuda koni? Oh, mana? Secara yang. Ija lakon tunang cang Beli Bokir. Ternyata Beli Bokir ke belakang cang alih. Oh, nyalih sandi belakang. Ternyata masadu. Gék beli kamu nak udah nganyang-nganyangan gitu. Ya, jajak biar nipet jak Beli Bokir. Belinya ada. Beli Bokir. Tapi Beli Bokir tuh lebih menang Beli Bokir lawan cai. Enggak. Giginé nu ben dua kan. Oh, nyak bo cara kuda koni. Ya, kaki, benar. Kéngkén? Kuda koni. Apa kuda? Kuda koni. Kuda poni ini nyak ubah-ubah. Ini jelema apa-apa di cara seperti itu semprot cicing adi. Badeng. Hah? Mabadeng. Sih. Seperti itu semprot cicing. Tawa sangkal sekeredekan kéné. Iya. Dugan lu bulan ini kucit buang anu guling kéné udah. Oke. Tapi ngomong-ngomong, coba nyi mabaris ditu jak papat. Oh, yén aliang cang saih asané, bo. Aliang saih di kamar mandi bakat cang asan jak papat né. Kéngkén? Prérat melahan mabaris beli. Né paling si kauh né. Apa? Nah, yén aliang di saih di kamar mandi, percis cara keran. Keran. Néné bensek né moglong né. Cara apa? Aliang saih di kamar mandi, cara apa? Percis cara jelan kamar mandi. Yén lo aliang Dé Rai saih, tatuh cara sabun. Yén né bensek né lén. Apa? Aliang saih di kamar mandi tawang? Cara apa? Kloset. Nah, nah. Halo, maafkan aku. Terangkanlah. Tak dung dung, tak dung dung. Terangkanlah. Ahe, ahe. Sabar, sabar. Sabar. Dolik, dolik. Sabar. Diastun dadi kloset, yang penting ingetang beli sing ngidang sira, beli sing ada adi. Sabar. Aduh, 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 jangan, aduh. Kamu gara-gara. Aduh, ngeluh ya, aduh, ngeluh ya. Uling dong, uling. Nah, engkén sebet. Aduh, ngeluh, aduh, ngeluh, aduh. Kéngkén? Nah, kéngkén beli adi kloset tuh sing tentu jelek. Sabar tiang nyalanin karma niki. Kéngkén? Awak ngeling karena iban ngenjek batis awak. Yén ada susu beruang. Sing kéto. Adi susu beruang. Yén ada. Rikala nu berjuang. Oh, gitu. Ada kena nyampatang. Oh, nyampatang, nyampahang. Oh, gitu. Yén ada susu beruang. Tadi kamu bilang aku apa? Ya, kamu kayak kloset. Kamu nggak tahu keuntungan kloset itu apa? Apa untungnya kloset? Kalau kamu BAB itu biasanya gimana di kloset? Ya, nyongkok akunya. Wow, luar biasa. Ternyata, ternyata, baru cang nawang, bang iya BAB sebut, iya ini nyongkok. Kéné awak benyen. Wow, indah. Pemandangan ini. Nal. Saya bisa melihat dua lubang kehidupan. Yén iya nyak luung. Enggak. Iya lantas. Makanya aku nanya dia, ndak nanya ini kan cewek jadi-jadian. Ya, orang jadi-jadian. Asli kamu. Wah, asli yén ora cowok sing, ora cewek sing. Kenapa? Né kloset rusak. Bawadan aja, nah. Aja, Mas Dup, set, artin, seh. Seh. Apa seh? Ada cewek-cewek jak dua kena rayu, nah. Masa uyak-uyak? Né mula demen awak né, né mula demen awak né. Neng, ada. Sini, sini. Coba kamu tersenyum hadap ke sana. Oh, gigin makawat mabehel. Emangnya engkén ajak cewek giginé mabehel? Lamun mani ban ketemu mara ajak makenyema mabehel, langsung juang. Adi ada. Juang. Karena gigi saja dijaga, apalagi perasaan. Oh. Ada, Ida Rai. Yan to sih mara sikut cie to. Enggak. Yan cang nepukin cewek né giginé makawat, cang, cang sing nyak nyuang. Adi sing nyak. Ribet. Ngudiang ribet? Tumpek landep lebih nggih banten. Aduh, bisa. Ngotorin gigi, beda gigi ini kan misi besi dah. Mana nih? Ingetnya tumpek landep, jangan sasar gantung-gantungan bungutin. Yén lantas tiba nepukin cewek kéné, coba ya, coba. Gitu. Makenyema lihat kamu, makenyema. Nah, gigi. Ah, lamun samrag kéné gigi tu juang. Aduh. Sikat kloset. Tapi jodoh cang masih ajak ya. Kéngkén? Cang sikat kloset ya, kloset nak ubub, ubub, ubub gitu tadi. Wow. Ternyata langsung kloset itu logo. Wow. Mula kéto yén yét wis ngomong, Enggak. Itu ni cang letakin. Enggak. Kéné, limané sing ngoyo-ngoyo. Dosan, apa bungut ci kena siku. Né bu rabin. Oh. Né bu rabin kéné. Tapi jangan salah. Niki rabin Agung Ketut Rai. Iya. Sing idang sirep nih kita nih, Bu. Oh, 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 oh. Pindah tempat dia mesti kéné. Carolina uyah nih, ajan. Nak nepuk nak tunggu-tunggu tumben harus gitu. Tumben. Eh, harus reaksi. Eh, joh, Dek, joh, Dek. Mika tuh ngomong gitu, cara brok silam, bapak, bu, bapak. Banyak anggup. Ah, nyi masih boleng tuni ja uluh nyi mik mau nyi. Sing, cang nak ngomong mik. Sange. Apa sange, sarange? Sange. Kok berubah tuh? Apa berubah? Mula kéto. Itu khusus untuk nak jegég. Oh, nak jegég. Yén né translate ke bahasa Bali. Oh, muan ke bucur emplek. Dia nak emplek kan, bukan emplek kan. Kenapa? Bikul nyinying. Nah. Dugas ketemu adi, ngeruduk tangkah beli. Jegég paras adi, sekadi widyadari. Bibi adi maenci, tebelné 5 senti. Dadi mangku istri, ditu dikremasi. Rasa beli penasaran. Nanging tusing edot ngelah. Kenapa nih? Eh, ngudiang ci ya penasaran kalau sing dot ngelahang? Aduh, alasan, Lar. Apa alasannya? Ya, né kéné, kéné gelahang ribet nyana. Ada ribet. Né kéné alasan. Nggih. Kenapa? Nyén nawang bén mani, adi mati ngalahin beli. Kéngkén? Beli kéweh gati lakar ngelinggihang adi. Adi kéweh beli. Di rong telu beli, dua wénten tetigang diri. Ibun to bapan to, ragan to sing ada, bencong to. Oh. Ya bencong. Sing bencong jatene. Man? Sinta landep ukir kulantir. Apa? Dur mendep di beten kenyir. Berarti bener ya piling cang. Enggak dong. Bener piling cang. Iban ngelah pirasat. Ngelah pirasat. Pirasat. Pirasat mula jelek uling dibi, beli tusing percaya yen adi anak istri. Adi gitu. Ulian beli ngintip ane tuni. Enggak dong. Adi ke kamar mandi, barang adine metegul kuri. Lato-lato ngenah gati. Ngontal cara kalung sampi. Ah, saja, saja. Memunyi. Buk sekek, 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 sekek. Masa iya orang apa lato? Mula gitu, Nal. Sekat, sekat. Saya sing apa lato-lato. Cuman kengken. Ini biasa. Kengken. Tebu majemuk. Apa? Tebu doh. Eh, tebu kering gitu nah. Tuh, mula kengken orang. Mula gitu. Kengken. Yen dunian, Hah? Mara teka ya, imang ketongos payase, Oh. Kan bareng ja cang majalan. Benar. Gitu munyine kelatak klotok, kelatak klotok, kelatak klotok. Nu normal, lato-lato. Normal. Begitu? Begitu ngenca busan tegul ke belakang. Tegul kuri. Gitu apa munyine? Kengken. Buk, sekek, sekek, sepuk, sekek, sekek, sepuk. Mara tolih aja ayo srek. Pecok, pecok. Aja. Aduh, beli gumine panas gati. Oh, duet, duet, duet. Sing lemahne petengne masih ongkar. Yen masaput apa supaya ngelepas. Yen malanang aja jalan repot buyung. Apa buin lagune galak-galak. Ya memilih, milih hangai barak. Suba tawang lagune galak-galak. Lumasare macelana bawa-bawa. Lagu jani tenasne bonglak-bonglak. Sela-celana isine batun salak. Nanging beli dini lakar sayaga. Karena koping sasaran lagune nyago. Tiang dot satu bahasa beli. Dampingin pancing mengajo. Yen tiang dadi sepoke abang jalan. Tadi sudah setrongking kel dadi. Kel dadi apa? Sunde setrongking jadi dadi cepako malu. Oh, dadi cepako lu. Dadi cepako. Dia dadi apa? Yen tiang dadi punyan cepaka ane. Oh, ane cena cepako ne. Ne. Cang cepako. Nah, yen ne kanggo. Cang, cang. Nah, nah. Weh, adi jangan milen dia dangap-dangap apa? Nah, nah, dadi dangap-dangap. Tuh dangap-dangap sut kena cuk tuh. Kengken. Dia begitu ngerejet cara kena setrum. Cedok kal dadi dangap-dangap. Cedok, cedok. Kengken beli. Emo keber. Adi makelo, dia keber. Yo nganti yang nyelekap. Eh, tegah, hidupnya tegah, cepako. Emo keber. Nyelek ketek. Adi nyelek ketek. Sama adi dangap-dangap tuh. Makeber nyelekap di bangkiang adi. Kengken, Cing. Sing tahan. Adi, adi sing tahan. Nih, bener. Tuh mara bener gendingan ani malunan mara nya tuh. Makeber nyelek ketek. Tiu, tiu. Menyi dadi apa jani? Ngoyong ne cang lole dangap-dangap. Adi dangap-dangap apa pesuncak adi. Yen iya dadi punyan cepako ane miye. Beli kel dadi tukang odor ning. Kengken, kengken, beli. Nyemakan cuan gede lesem. Odor. Engken carane malam ini, Bang. Benyah ke bencong nih. Ah, tidak boleh begitu. Yen iya dadi punyan beringin ane tengah. Sing kaja. Boleh. Boleh. Adi, adi tumbén cang nepung layah celuluk, pink warna. Yén ia dadi saka balé banjar ané jaha. Saka, saka, mesti dadi apa né? Beli kal dadi i kuluk peking. Ada i kuluk, ah. Majalan teka uling kaja. Adi encehin. Pang beling nah. Sing nyidang, ah, bencong beling. Sing. Yén tiang dadi sundel setongkeng apang galah. Ah, dadi sundel setongkeng, Bang Adi. Beli kal dadi penyanyi Bali. Penyanyi. Adi penyanyi Bali. Sing nyidang siap, ya men sing ada adi. Sing. Kada nak karudian. Yén dong Ketut Rai, kéto carané. Ci to, mémé ci. Takon nak uli ja. Ajan, ci juk. Hai, cewek. Woi, cewek. Cewek. Siapa menanya? Hei, kéngkén maksud Ketut kéngkén? Ternyata ya belalin. Nang kena nama, siapa namanya? Iya. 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 Sok-sok memunyi luh padahal bisa di, oh, go, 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 go. Di hadapan orang banyak harus berubah suara. Iya, sama siapa? Saya. Iya. Upin dan Ipin. Upin, siapa yang Upinnya? Ini. Ipinnya? Saya. Oh, berarti Upin, Upin, Ipin gitu. Berarti saya sekena, sekena siapa namanya? Nama saya? Iya. Ah, Nilo. Nilo. Ah, ah. Nilo nyén. Nilo kembung. Apa? Nih, tuh, memunyi dagang es krim tuh. Iya, nih. Tiang Madé Rai, Beli. Oh, Madé Rai, ajak Nilo. Jak Nilo. Nilo, Nila Sari. Ini Madé Rai, busan Gung Rainya ke sini, Bang. Oh, ini Mbok Nilo. Ah, ah. I Mbok Nilo sayang, sekenang I Mbok berjuang. Yang selalu mendoakan. Apang I Mbok énggal sadar. Ingetang I Mbok, Mbok Iluh anak muani. Uli duri seksi. Patun salah gedé gati. Ada uang beliku sayang, tak ada uang beliku tembang. Jadi beli sekarang. Tepuk tangan ya, Cici. Tepuk tangan ya, Cici. Harus bermodal. Tepuk tangan ya, Cici. Tepuk tangan ya, Cici. Tepuk tangan ya, Cici. Ada mesti kain-kain. Cuk, cuk, cuk. Ija ciman gaya cicing tablik gerak gitu. Luungsan gaya ci. Tepuk tangan ya, Cici. Tepuk tangan ya, Cici. Tepuk cicing uyak terigu. Ah, mabading. Mabading ci kaing-kaing ini tawang ci. Kalau tepung cicing uyak terigu masih kaing-kaing. Ada. Siap mental. Aduh, aduh, cucungnya buang, aduh. Iya. Ulun-ulun kulon. No, no. Bu, cicing asli memunyi. Cicing asli. Wah, ternyata ini dia. Ci patuh aja tuh, no. Dendam Nyi Belek. Eh, benyah. Ini gara-gara dia tukang ibu. Eh, ngoyo, ngoyo. Sudah baba nasi kotak tuh. Sing kéto nak seken matakon. Ah, seken. Jero, jero anak istri, marga kekalih. Eh, nak ajak ngoton nih. Nah, nah, nah. Acai dak cing ngoto. Sing, sing, sing ngerti. Jero, jero anak istri sareng kalih. Iya. Titiang niki panjak saking penepi siring jagat Santi Graha. Sila Yukti. Wah, Sila Yukti, Sayuwakti. Coba, sami Siwalatri. Ah, Siwalatri. Sayuwakti, titiang saking penepi siring niki, jero. Penepi. Nggih. Tampak siring kan itu. Ah, nggih. Penepi siring. Nggih, dunia. Sayuwakti. Hah? Ane lain ring. Sujatinnya. Beli, beli sareng dah dah lu kan kénten. Dah dah lu. Pang tan cacau nyén kan kénten, Beli. Titiang sareng kalih niki wantah pengayah riki sané mawasta riki ring panepi siring Santi Graha. Oh, pengayah masih. Ada becik ya. Duaning titiang nak taler dados pengayah. Niki jagi titiang ayah ke jaga ke Puri Santi Graha duaning piragi titiang orti. Patut. Ida Betara Dwagung nangun sané mawasta karya ayu. Sayuwakti patut, Beli. Duaning titiang dados rakyat, wenang ayah ring Ida Betara Dwagung. Ngiring sareng mangayah. Ah, lan men kénten sareng-sareng mangkin ngatur ayah ten kénten. Oh, jeroné niki pengayah. Sayuwakti. Nah, pun kénten tiang nak sing nawang mara tiang tangkil tumbén tangkil ke puri aja-ajain tiangé. Napi ya wénten gaé di puri tujuin tiang. Oh, bener. Niki pengayah lanang-lanang lén tuni paling ngalih pengayah lanang. Ya, nika biasa nika ngiring nah tumbén mangkin mangkin. Sepisanan jani. Sayuwakti lho. Sepisanan jani raga ngaturang ayah ke puri. Mapamit sareng Ida Dané sareng sami. Oke. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Ledangang wantah sapunika titiang prasida ngaturang lelanguan, dumugi sida nglangunin kayun Ida Dané sareng sami. Yén pinih wénten unjuk lungsur atur titiang iwang titiang malaksana. Tata busana, tata laksanan titiang nénten manut ring panggung titiang nunas geng rena pangampura duaning titiang hanya manusia biasa yang tidak luput dari kesalahan. Titiang Dé Galar. Tiang Cédé Lengas. Awak Pondal. Sarengin titiang Yandri Liku. Titiang Madé Rai. Sareng nano keyboard kasarengin penabuh Wanara mapamit undur diri puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Cuy!